Oy, Jamorant to. Oy. Sige, lapit lang sa ring. Oh. Depensa. Pasa. Dakdak. Yan na, dakdak mo dak. ABL, bang. Time nyo reklamo, laro nyo, dakdak. Ay, matalo na ako, magpapaas tubig yan. Oh, depensa, depensa. Dakdak to ni ano, Kevin Durant. Oy! Kobe Bryant, Kobe Bryant. Mukhang mag-fade away. Oy! Jamorant, Jamorant. Jamorant crossover. Oy! Oy, fade away! Oh, game, game. Taktak mo yung Biel. Ah, yun. Yun. Dribble Biel, ha? Jamorant, taktakan mo. Last touch. Oh, time out. Eh, taktak mo yan, kuya. Free pass, oh. Hey, dribble! Banggain mo si Nash! Dribble, banggain mo. Taktak, Bel! Taktak! Ayan. Yung ano, baka masira yung ring niya eh. Tawi, lapit ka, Bill! Bill, lagay mo gano'n, no, kaya? Tutok mo gano'n, no? Sutukan naman na sa inyo, hirap yun. Jamorant! Oy! Bang! Takta! Siapa? Oh, sunod kayo, tatlo ha, matalo kayo, tatlo, sunod ha. Ready kayo? Yeah, Jamorant, Jamorant. Dribbling the ball. Screen, Bill, screen. Screen. Yan na. Oh! Jamorant! Ito si ano to, si Kevin Durant. Kevin Durant, ipinasa kayo kay sino to? Si Burloy. Jamorant again. Oh. Sabi mo na. Labas. Bill! Ano? Pagkain mo si Nash. Bill, gano'n mo. Bangga mo si Nash para ano, mapunta sa ring. Free pass. Sige. Tira Nash. Jamorant. Oy! Pasa. Kevin Durant. May dayo ah. May dayo. Ay, Kevin Durant, Kevin Durant. Kevin Durant. Hawak-hawak ang bola. Ay, Jamorant pala, Jamorant. Jamorant, dribbling na bola. Oy, hinawakan. Oy, what a love boy. Kevin Durant. Kevin Durant, oh. Si Shaquille O'Neal to, at saka si ano. Stephen Curry. Oh, yan na. Tinayuan lang si ano, Jamorant. Oy! Jamorant dribbling the ball, crossover. Ipinasa ngayon kay Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal 3-point. Wala. Lakasan mo. Okay, lapit ka doon, tulong ka doon. 2 ano, score 2-1. 3-1. Oh. Hanggang ano to, hay, hanggang 12 to, kaya naman ha. Hoy! What a move! Si ano na, Stephen Curry. Okay, 3-2, 3-2.
Biel, doon ka, Biel, para pasaga sa ilalim, tapos bangkay mo sa ilalim, tapos, ano, lapit mo sa ring. Ayun na, Biel! Screen na, screen! Uy! Score, score! Ayun na! Ay! 4-2! Labas daw, labas! Labas daw, labas! Labas, 4-2 ha, 4... Nas, wag! Sira! Ano yun, dunk? Ay, mas seryoso na laban, seryoso na! Seryoso na! Oy! Binitbit! Oy, what a pass! Pasover, pasover. Oy, ang galing, oh! Oy! Yan lang! Good, good, good! Oy, layo na 3 point. Alam mo rin! Shooter, shooter! Oy! Counted, counted! Counted! 5-2. Shoot yun eh. Airball yun eh. Uy, binitbit! Binitbit! Grabe! Kevin Durant! Binitbit! Ano score? 5-3. Ah, pasa. Puso ka dun! Sayang naman. Oh, mag-ready kayo tatlo ha. Ready kayo tatlo. Magpapaliga ako, papaliga. 5-3, 5-3. Lapit Nash. Ikaw naman, dribble Nash. Yung ilalim mo, yung gano'n. Sige. Sige. Pass! Dakdak na, ano? Jenny lang, basic lang. Ano lang, ano? Humble lang, humble. Ang score? 5-4, isa na lang. Oy! Cancel ka na. Isa na lang ha, 5-4, 5-4. Bang! Ay! Dinakdakan ni Kevin Durant! Dinakdakan! All 5, ha? All 5 na. All 5. Okay, bangkay mo. Yan, depensa Nas. Yan, ganyan Nas. Sundutin mo Nas. Shooter. I-shoot mo. Ganang bola eh. Oh, last touch, last touch. Game, game. Score, score. 5, all 5 ha, all 5. Ayan, digit, digit. Pwesto ka na. Sa papel. Ay, ilalim mo. Hindi sana sa maliit na ring. Score, all 5. Oy! Dribble! Score! Ha? 6-5, nakalaman na sila oh. Bill, lapit, dribble, lapit sa ring. Tira ka ng tira. Ganun mo lang, tutok mo gano'n no. Oh, game. Sige oh, may kalaban pa oh. 6-5, hanggang ano to? Hanggang ano? Hanggang G's. Lapit! Oh, all 6. Bill, lapit! Bill, pag walang tao, nung ka sa ring, banda.
Game. Oy, laki. All 6. 7-6. All 7, all 7. Iskiran mo lang sa bell, iskiran mo bell. Lapit, dibol, dibol. Hoy! Score. 8-7. Hoy. 8-7. Ha? 8-7. 9. Oh, tatlo na lang. Bill, ganun na, tutok ka no. Hulog mo lang, taring. Okay, kapit, pwesto. At defense dash. Stats! Makayoko! 9-7 pa rin? 9-8. Lalabang sila. Oh, same ball, same ball. Lapitan mo kasi! Screen mo, screen! Oh, nahabol na sila, habol na. 9-7. Screen bell, screen. Power bell, bangga. Katawan. Double. Bill. Ano no? Sus. Nice na Ash. Oh, 0 na. 10-7. Dalawa na lang. Hanggang 12 to eh. May kalaban pa oh. Ang manalo dyan, lalaban sa ano. Oy. Ay, tatluhan na pala mamaya. Okay. 0-7. Hoy, habol na. 0-8. Habol na, habol na. Sila. Ay, kami. Sila. Patayin mo to. 10. Yan. Dribble. Hoy! Hoy! Galing ni Ras. Last na. Last kayo. Screen ha, screen. Screen mo, Bel. Oh, tabi muna, tabi. Last na kayo, last. Ha? Pa kaya? Ako sa baba. Ako, dali. Foul. Okay. Last to a beer. Bangay mo. Screen, Bel, screen.
Oh, game over. Oh, tatluhan. Kamay tatlo dito. Ayan, sige. Ay, apata na lang. Laro kayo? Laro? Oh, laro, dali. 4v4. Sige, mabuti na sa akin. Matitigil na sa Ayan ha. 4v4. Ito yung si ano, ka-orange. Magaling. Ito, magaling ano. Sila na champion kanina eh. Oh, taas ang kampi mo. Kampi mo to, ito. Ito, tsaka. Ayan, ito. Ayan, ilalim ka, depensa. Ayan. Magandang laban to, magandang laban. baba ka lang. 1-5 to ha, 1-5. Pagtitira. Sa baba. Ayan na. Lakbo. Foul. Ah. Nice one. Good. Sige, Thompson yan. 4v4 oh. Grabe. Uy! Ang galing. Oy! Bang! 1-0! Yan na. Thompson. Ipinasa. Pripas yan. Ay. Sige, depensa. Ganun. Andre. Jamuran. Oy! Nilusutan! Tirabel! Thompson! Yay! Thompson! Ang galing, oh. Okay, game. All one. Asa? All one, ha? Loy, taas ka dito, Loy. Baba ka lang. Ganda ng laban, guys. Ang ganda ng laban. Tayo series. Oh, pasa, free pass. Oy, what a fake! Depensa. Oh, grabe depensa ni Nas. Tira. Oh, bigay mo. Oy, ang ganda ng pasa. Yan na. Oy! 2-1. Sure pass, Biel. Sure pass. Ito ka para free pass. Free pass. Okay, dribble. Isa pa. Madulas ha. Ganda ng laban kayo. Oh, yan na. Loy. Ito. Cristobel. Dami mga patay sa'yo ah. Sige na, sira. Hindi ka ba? Kala naman na basketball tao, di ka sabay sa bola. Ayan na. Jamurat, tumaktak. Ah, grabe depensa kay Jamurat. Dami oh. Marami yan. Hoy! Walang tao. Ganda ng pasa naman. Blind pass. Oh, tabi mo na. Ano na ha? 3-1. Bill, gano'n mo. Hulog mo lang oh. 3-1. Diyan ka lang, Bill. Oh. Sure pass, Tash. Bill. Dakdak. Isa pa. Hawakas. Jamurat, rim the ball. Hindi pa sa dike. Ay, huli ni Kevin Dorat. Huling-huli. Foul? May kasamang foul. Yan na guys. Ganda na laban. Ito shoot. Yan na. Nice, Bill. Uy, tira. Bill. Psst. Uy, iganon mo lang oh. Pawak ang bola. Oh, iganon mo, tutok mo dyan. Sige. Yan, oh, yan. Yes! Ganun pala. Nakala sa baba. Ano yung score? 4-2. 4-2 na ha. Ay, no! Uy, utang na lalaki! Nagbumura sila. Ay, Andre!
Bali ay! Huwag kayo magmura, nasa video tayo. Bablog ko to. Huwag kayo magmura. Huwag kayo magmura kasi bablog ko to, bablog. Oh, game. Tuloy. Come on. Andre! Patay mo yun, oh. Huli na, huli. Matagal. Huli! Dito! Dito! One! Oo. Guys, one loss! Tuloy. Tuloy. Pati. Hey, hey, hey! Ay, ay, ay! Ay, screen, oh! Huli mo. Ay! Rain! Rain, rain! Live mo na. Yun. Trito, 3-2. trito. Uy, Lord, puntayan mo. Puntayan mo. Ay, napuntayan mo yun. Dayo. Nakawala na yun. Ito. 3-2. Game. Boss. Dalawang anak ko, hindi naglalaro eh, pinalaro ko eh. Ayun, dalawang malalaki. Ah, yun. Oy, what a... Aliyop yun ah. Ito, hyper ka. Good. Wag mura ah. Sige nas. Ay, kuwalos. Traveling. Carlos! Ibahaw yan, oh. Kuwalos. Good. Puputik din yan. Oh, time out.